بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها صدقة، أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. متفق عليه. أبو هريرة رضي الله عنه adanena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adati: kullu sulama, chiwalo china chilichose, joint ina iliyose, minannasi, kujokera mwa anthu. Mutupimo muli ma joint, tupilo kuti lizigwedera kapena kuti kupindika kwa zala, kupinda kwa zala, kapena kuti munthu kuti aongoke, kapena kuti awerame, amene ndi ma joint amene akupangisa zimene zonso. Ndiye akutiuza kuti joint ina iliyonse ili pathupipo, minannasi, kuchokera mwa anthu, alaihi sadaqa, mukuyenera kuyiperekera sadaqa. Kulla yawmin tatlu fihi shams, tsiku lililonse lomwe zuwa likutuluka, sadaqa imeneyi ikufunika. Ta'dilu baina ithnaini sadaqa, ndiye zina mwa zinthu zomwe zikupitipekizika za sadaqa akutiuza kuti ta'dilu, kuyanjanisa baina ithnaini, pakati pa anthu awiri, sadaqa imene ndi sadaqa. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi, munthu kumuthandiza munthu wina pa chokwera chake, pa chinyama chake, kamwe chokwera chake, fatahmiluhu alaiha, iweyo kumunyamula munthuyo pa chokweracho, au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, kapena kunyamula katundu wake, kunyamula pa chokwera chimene chakuchokwera chakocho, sadaqa imene ndi sadaqa. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, ndipo liwu labwino lomwe munthu angalankhule kumulankhula munthu wina, imene ndi sadaqa. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, ndipo phazi lina lilonse lomwe munthu amayenda kupita ku swala, sadaqa imene ndi sadaqa. Wa tumitu al-adha ani tariqi sadaqa, ndipo kuchosa zinthu zoyipa zomnjira, zinthu zonyasa zomwe zingavulaze anthu zomwe zili njira, imene ndi sadaqa. Muttafaqun alayhi. Hadithi imene itikapeza mu al-Bukhari ndi Muslim. Wa maana ta'dilu bainahuma, kuti ta'dilu baina ithnain, kuyanjanisa pakati pa anthu awiri, tuslihu bainahuma bil adl, kuyanjanisa pakati pa anthu awiri mwa chilungamo, imene ndi sadaqa. As-sulama afuna kutiuza kuti idhamul badan, imene ndi ziwalo, mafupa apathupi, wa mafasiluhu, ndi majoint ake, ameneyo kusulama. Ndiye apa afuna kutiuza mtumiki sallallahu alaihi wasallam zimenezo, kunena kuti munthu mthupi mwake, munthu wina aliyense pa thupi lake, ziwalo kapena kuti majoint alipo kwana 360, ndiye chiwalo china chilichonse ukuyenera kuchipereka sadaqa. Ndiye akutiuza kuti qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anakuti: khuliqa al-insanu ala 60 wa 300 mafsalin, kuti munthu analengedwa kuchokera kuzimwa chanichi majoint maokwana chanichi 360. Ndiye chiwalo china chilichonse mene akutiuza kullu sulama alayhi sadaqa, kuti kullu sulama minan nas alayhi sadaqa, chiwalo china chilichonse, joint ina iliyonse yomwe imene ili pa mthupi mwa munthu ukuyenera kuyipereka sadaqa. Eya zili choncho. Ndiye akutipita kuti wa fil hadith, ndio mu hadithi ina kuti tajdidu hadhihi sadaqati kulla yawmin shukran lillahi ta'ala, kunena kuti kunywanisa kupanga masadaka amene wawa tsiku lilonse uko ndiye kuyamika kumwemeka Allah subhanahu wa ta'ala
ala ma an'ama bihi min al-afiya, pantendere omwe Allah subhanahu wa ta'ala atipasa ifeyo pakukhala ndi umoyo wa thazi kuti tili bwinobwino. Imeneyo ndiye kumuyamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena kupeka masadaka ngati amene wawa. Wa fil hadithi al-akhar, ndipo mu hadithi ina akunena kuti inna sadaqa tadfa'u al-bala, nditu sadaqa chopereka chimene munthu umapereka chimene chocho chimachosa mavuto omwe anali njira kuti akupeze. Ndiye through kupeka kwa sadaka yako Allah subhanahu wa ta'ala amakuchosera chanichi mavuto amene wowo. Hadithi imeneyi ili choncho. Pali mahadithi ena omwe amatifuna kuti chiwalo china chonsecho kuyenda kupereka sadaka, ndipo amanena kullu tasbihatin sadaqa, tasbih ina iliyonse munthu angane subhanallah ndi sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, ndipo kunena la ilaha illa Allah kumene kuliyonse nganenemo ndi sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, ndipo takbira ina iliyonse ngapena Allahu akbar imene ndi sadaqa. Ndiye zimene zozo. Ndiye mu hadithi ina amatiza kuti sadaqa imene iyi yopereka pathupi kuti ikwanirise uwena kuswali maraka awiri salati dhuha. Salati dhuha imeneyi ukangoswali ndiye kuti iweyo wakwanisa kuswali kupereka chanichi sadaqa ya ziwalo zako zomwe chanichi zili pathupi, zomwe zili chanichi zili oyena kuti uzipereke sadaqa pathupi lako ukangoswali salatu dhuha. Salatu dhuha ndi swala yomwe imaswalidwa kummawa zuwa likanguti lakwera. Ndiye nthawi imene yoyo kuswali maraka awiri imeneyo ozapereka chanichi wapereka sadaqa thupi lako chanichi ziwalo zonse pa thupi lako. Swala imeneyi ikuyamba ndi maraka awiri, munthu akhoza kuswali mmene angakwanisire mpaka na maraka 12. Umo ndi mmene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaswalira swala imeneyi. Ngati uli ndi mphamvu kuthekera koswali swala imeneyi kuti ukhoza kuswali maraka ochuluka, ukhoza kuswali ngakhale 10 kapena 12. Koma ngati ulibe mphamvu zokwanira kuti yayi ukangoswali pakamodzi pokha tsiku limodzi lokha masala 12 kenako uzakhala chete suzaswaliso, ndiye ndi bwino kuswali maraka awiri kapena 4 every day. Ndithu Allah subhanahu wa ta'ala azakhala akutilipira malipiro amenewa asadaqa kuti taperekera kuthupi lathu. Imeneyo ndiye hadithi yathu ya tsiku la lero. Tipemba Allah subhanahu wa ta'ala kuti atike fe gulu la anthu monga mutu wathu wa mahadithi amene wawa kuyanjanisa pakati pa anthu ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kuyanjanisa pakati pa anthu awiri omwe sakugwirizana, kuyanjanisa nako kukhale kwa chilungamo tizapeza thawabu poteropo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.